Sementara itu memasuki H-4 arus mudik, kondisi ruas tol Palembang-Lampung masih ada perbaikan jalan. Kapolda Sumatera Selatan meminta pengelola tol mempercepat perbaikan untuk memastikan arus mudik aman dan lancar. Kapolda Sumsel Irjen Albertus Rahmat Wibowo meninjau secara langsung kondisi ruas tol Palembang-Lampung atau yang disebut jalur Bandung. Peninjauan dimulai dari kilometer 367. Sepanjang perjalanan 114 km masih terdapat titik di ruas tol yang saat ini masih dalam tahap perbaikan. Begitu juga dari arah sebaliknya, tol Lampung menuju Palembang atau dari jalur Ambon masih ada perbaikan ruas jalan. Kapolda Sumsel Irjen Albertus Rahmat Wibowo meminta pengelola tol segera mempercepat perbaikan. Menurut Kapolda Sumsel, sebelumnya pengelola tol sudah melakukan perbaikan dan masih tersisa di beberapa titik. Mengingat kontur ruas tol Palembang-Lampung merupakan lahan gambut, sebagian jalan tol sedikit bergelombang. Kapolda Sumsel memastikan para pemudik bisa mudik dengan aman dan lancar tanpa hambatan. Di ruas tol Palembang-Lampung dan sebaliknya ada 2 rest area, yakni kilometer 306 dan kilometer 269. Sementara pos PAM akan disiagakan di kilometer 306. Sementara di jalur Ambon, Lampung-Palembang juga terdapat 2 rest area, yakni di kilometer 277 dan 311. Sedangkan pos PAM akan disiapkan di kilometer 277. Yang cukup tragis. Jadi itu adalah jalur yang cukup berbahaya. Dari Waskita juga sudah kami sampaikan untuk memasang rambu-rambu peringatan, juga lokasi-lokasi yang sedang diperbaiki, traffic cone-nya itu untuk dipasang spotlight agar terlihat. Pengguna tol dihimbau berhati-hati saat melakukan perjalanan arus mudik. Utamakan mudik di siang hari, tingkatkan kewaspadaan jika mudik di malam hari. Dari Ogan Komering Ilir, Fitriadi, iNews melaporkan.